Чӑваш Енре ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен кӗр парнисем ярмӑркка ӗҫлеме пуҫлӗ. Ӑна ятарласа хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахча ҫимӗҫ йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем туса илнӗ паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса продукцие йӳнӗпех сутаҫҫӗ кунта. Ярмӑркка кунӗсенче ҫулсеренех Шупашкарсем хӗл каҫмалӑх пахча ҫимӗҫ туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх таварне сутакансем валли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса парӗҫ, вӗсем тӳлевсӗр. Кӗр парнисем ярмӑрккӑра хаксем хулари лавккарисенчен йӳнӗрех пулӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ватӑ тата сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ пулӑшу та йӗркелӗҫ, вӗсене пахча ҫимӗҫе киле ҫитиех тӳлевсӗр леҫсе парӗҫ.